Newwara n Ɛebdayma, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-im, axaṭer imi nwala tqedceḍ aṭas, aṭas, ama d kemmini, ama isem-im kemmini. Xalti Lwiza. Nna Lwiza, Nna Newwar. D nitenti i ɣ-d-isewwen lqahwa, ḥrint tiɣrifin, gar-aneɣ tamart lbaraka, isem-is Tina. Xalti Faṭima. Xalti Faṭima, ad nuɣal armi d ɣur-m, axaṭer ad twaliɣ atan ad txeddmeḍ zzit. Ad iḥrez Rebbi tislit-im, ih, mala, ad tcekker aṭas. Atan kemmini atan ad tcekker tislit-im yelha. Ihi, ẓer ciṭaḥ. Tislatin akk lɛali-tent. Ula kemmini ur txuṣṣ ara, tanemmirt-im. Tislatin-im d lɛali-tent. Kemmini d tamart lbaraka, ula kemmini teddiḍ-as di lebɣi. D aya i nessaram akk i temɣarin lbaraka, ddunt di lebɣi n tislatin-nsent. Ula d tislatin ilaq ad teddumt di lebɣi n temɣarin-nkent. Tura, Allah ibarek. Tura ad nuɣal armi d ɣur-m. Isem-is nɛam dayma, isem-is teɣrifin akka tessewwayem akka? Tura ad nexdem timrekbin. Timrekbin. Di tmerkbin-agi aṭas n tlawin lbaraka ur ssinen ara tiɣrifin, timrekbin. Ini-d kan amek n-txeddmem. Tura ad nsekk yiwet, ad tt-id-nekkes, ad nger tayeḍ-nni da ɣer dihin mi tewwa, ad s-nessu timellalin-agi d ticcert, ad s-nerr tagi fell-as. Donc timellalin, ticcert, cwiṭ lemleḥ. Voilà. Ad nṭerwi. Ruḥ kan. Tagi ad tt-id-kkseɣ, ad greɣ tura tayeḍ-nni mi truḥ ad teww, ad s-nger tagi dagi, akka sufella-s, ad tt-nɣum s tagi. Ad d-ffɣent tiɣrifin, neqqar-as timrekbin. Ihi mala, qqimet yid-neɣ ad twalim amek xeddmen tiɣrifin-agi, timrekbin. Hder, hder, ma tebɣiḍ ad thedreḍ, neɣ ad d-tiniḍ acewwiq, neɣ acu, ruḥ, vas-y. Xalti Newwara, neznaz kan akka, wid neznaz imyawen. Tessen yerna tessen i neznazen. Ruḥ a xalti. Ruḥ hder, snu-d. Qeddec a xalti Newwara, cnu. Ɛerqen-as. Ay igudar, ay igudar. Tamurt n lejdud telha, tesɛa lbaraka, tettarra taɣribt s axxam-is. Oh, ay idurar, ay idurar, nettɣenni fell-awen mazal. Ad cekkreɣ tibaqurin, asut nnif d lḥerma, yessi-s n Ǧerǧer ɛlayen, dinna i tqeɛɛed lḥerma, la ttgallan jmaɛ liman, la ferrun tijemmuɛa. Am yeɛfu Rebbi. Attan teɣribt timrekkebt. Taɣribt sufell tayeḍ. Akka, akka, tgezmeḍ. Ini-d, ini-d taɣribt sufell n tayeḍ. Ini-d. Hḍer-d. Taɣribt sufell n tayeḍ, nsemma-yasent timrekbin. Ad sɛunt ticcert, ad sɛunt timellalin. Llan wigad ixeddmen lebṣel. Lebṣel, ifelfel, akken i k-yehwa. Sɛant leḥwal, tiɣrifin leḥwal. Deg uxxam, qelluɣ-asent lebṣel, xeddmeɣ-asent am čekčuka. Pizza. Pizza Leqbayel. Pizza mačči da. Pizza Leqbayel. Pizza Leqbayel. Ḥaǧa n Leqbayel. Eǧǧ kan isem-im ɣef uportable-nni. Ala, uɣal akk, uɣal akk kika. Eǧǧ kan tina. Ala, qqim kemmini, qqim kemmini, tina d Arwaḥ a xalti Lwiza. Xalti Lwiza, jbed akka, jbed kan, jbed akk akka. Qqim taqurt-nni d talemmast. Ciṭṭaḥ kan, ciṭṭaḥ kan. Tura sehlit i tiwwit, a xalti Newwara. D timellalin kan d ticcert. Sraḥent-d ɛlu, ẓriɣ ara ma sraḥ. Lhant. Taḥt ticcert. Ala yella lmus. Efk-as lmus ad tegzem. Teččeḍ ass-agi tiɣrifin ɣef yirrij. Meckit. Tgezm-itt-id ziɣ, a xalti Faṭima. Tiɣrifin ilaq ad sɛunt zzit. Xalti Faṭima, ini-as tagi ad tt-nefk i yinebgawen n lḥerma. Tagi ad tt-nefk i yinebgawen n lḥerma, mreḥba yes-sen ɣer tmurt-nneɣ. Anwa i d inebgi, d BRTV neɣ d Tamaziɣt Musawi? Ini-as kra d-yerzan d inebgi. Tanemmirt-nwen. Ini-as ula nekkni d inebgawen. Lxir, am tiwiḍ Rebbi ṭṭib s axxam. Iḥrez Rebbi. Ncallah iḥrez-iken. Ncallah. Ncallah. S nekkni s BRTV s yis-wen i nteddu. D kunwi d lbaraka, d kunwi d idles amaziɣ. D timɣarin akk i d lbaraka. Win d-ifkan lweɛda-agi, ncallah ad tuɣal d lbaraka. Ncallah. A win ad tt-ixedmen, a win tt-id-issasen. Ncallah ad iḥrez Rebbi akk lumma. Ncallah. Ala. Ha-tt-an ihi. Ha-tt-a, yeɛni lweɛda meqbul ara yesfeɛen ara yenfɛen. Ncallah. Win ad tt-id-ixedmen kan tt-yeččan bṣeḥ lehna. Wehhi-tt-id mliḥ ar dagi, la caméra, xalti Faḍma, wehhi-tt-id. Xalti Faḍma. Ala, akken, akken, akken. Akken telha. Awi-d kan. Xalti Faḍma. Kas kan i temɣart la tt-id.